Manhole del drainage system na Barangay Tumaga, ya abre, iya limpia. Mas na mga detalles na report ni partner Jonathan Halon. Uno por uno ya abre, ilimpia el mga maintenance del Barangay Tumaga, una el mga manhole del drainage system na derechura del Tumaga por centro este Lunes. Asigun kun el kagawad Jaime Francisco, este el di ila aksyon na reklamo del mga vivientes que ripirina inmedia del pasado semana, donde durante el report del pueblo morning edition, ya presenta si partner Marlon Sebastian acerca al fondo agua na camino por el posible estancado drainage system. Ya que el día medio tiene poco reclama por caso de este, agua gan aquí na por centro. No ya dayon ya kuan kami na session, ya liba kami ti attention na session el barangay council, especialmente kung namo na kapitana concerning este problema. No, do aras te día no, Lunes takikitara. Al principio kami a las 8 de la aga, para mira kami cosa la diferencia. Actualmente mira kami la diferencia kung este el kinapunta todo kat barado kat este de mga basura, kini sako, mga plastic de basura, kini mga palo, amoy sangga kina a medio de este camino going para na Rio Butata del Agua. Para asigura asigun, ay pruba sila ba siya agua na kamino para mira si hindi mas este manpondo otra vez. A la una no tiene kami actual kilaya al agua katakore no ya pwede kami kuan kun al bombero para man trace kami kilaya kat este drainage aquí na por centro. Si Kagawad Francisco tapidi el cooperación del mga residentes para no buta basura maskin donde y ayuda siya si tiene de otro barangay el tabuta basura na de estos lugar. Apelay ko ng mga residente de Tumaga, pabor lang ngayon, ay nakopera ko ng barangay. Para pwede kita, aba sila, sali kita, aba sila, leos kita na enfermedad, o ko sa kalamidad ka nato taliga, kanato lang si siyempre tabira. Tapela kayo con ustedes mga de amon constituentes, ayuda ka namon. Si tamira ustedes de otro lugar tabutal basura, agara kanila sakal nombre, dali ka namon ng barangay para pwede kami tuma aksyon kanila. Eh sabi kami, kini kita te ordinansa para pwede kanila multa. Jonathan Halon, imbidya mo.